Катя, я католичка. Вы будете отсекать снегу. Алло. Я представляю, у меня Лена такая вообще на А тут воді тепер. Ну. Невозможно зачем такая.
Excelencja, глубоко поважаний biskup Юрій, поважаний архімандрит Сергій Гаєв, поважані святарі, консекровані особи, представники дипломатичних місій, амбасада Rzeczy Pospolitej, поважані брати і сестри. На початку цієї святої мші, і після якої розпочнеться процесія Божого тіла, я сердечно вітаю всіх вас. Божий провід дозволяє нам ще раз пройти по вулицях нашого города, по вулицях столиці Білорусі, пройтись найсвятейшим Санько. Бачимо, яка територія сьогодні, вже не треба там міститися, десь там, стояти на приступках, за сходами стояти, і так далі. І вийście буде трохи справніше, і так далі. Це вельми важливо. Важно, що маємо сьогодні цю територію, тому сьогодні хочу так само подякувати і владам города Мінська, які передали нам у користання цю територію. Вона служить, як бачимо, і служить, і буде служити для різних таких масових целебрацій, як сьогодні, ну і так само може для інших мероприємств, які вельми часто проводяться тут на Золотій Горці, бо костел на Золотій Горці становиться таким культурним центром життя католицького костела у Мінську. У інших костелах так само много чиниться, однак сьогодні тут ми бачимо, що і вистави, і концерти різні, і все це допомагає нам у процесі нової евангелізації. Нехай сьогодні ми розпочнемо цю святу мшу і перепросимо Бога за наші гріхи, щоб ми могли годно славити. Помолиться за мене, до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутній, відпустивши нам гріхи, приведе нас до життя вічного. Амінь. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и возвуще веки вечные. Читання з книги Буття. У тыя дні Мельхизедек, король Салема, вынес хлеб и вино.
А паколькі ён быў святаром найвышэйшага Бога, благословіў Абрама, кажучы: «Няхай будзе благословлены Абрам Богом найвышэйшым, стварыцелем неба і зямлі. Няхай будзе благословлены найвышэйшы Бог, які аддаў у твае рукі ворагаў тваіх». Абрам даў яму 10-ю частку з усяго. Гэта Слово Божие. Ти святар навіки, на взор Мельхізедека. Ти святар навіки, на взор Мельхізедека. Поруч мені, покуль не покладу ворогов твоїх до подножа твоего. Ты святар навеки, на взор Мельхизедека. Жезло силы твоих, с тобою панування у день твоей моці, у бляску святости. Солоня перед світанням народив тебе. Ты святар навеки, на взор Мельхизедека. Он присягнул и не пошкодует. Ты святар навеки, на взор Мельхизедека. Ты святар навеки, на взор Мельхизедека. Чытанне першага паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Браты, я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць. Таксама узяйце на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць з гэтага Христос,
Євангелія паводле Луки. Езус говорил людям про владарство Божие и оздараўляў тых, кому было потребное оздоровление. А день пачаў хилиться до вечера. И приступивши до яго 12 сказали ему: «Отпусти людей, каб яны пайшлі ў навакольныя вёскі и поселенні, где знойдуць ночлег и ежу, бо мы тут у пустынным месцы». Але ён сказал им: «Вы дайте им есці». Яны сказали: «У нас няма больш 5 хлябоў и 2 рыбін. Хіба што пойдзем купім ежы на ўвесь гэты люд?» Было ж каля 5000 чалавек, але ён сказал вучням сваім: «Загадайте им сесці группами по 50 человек». И зрабілі так, и посадили усіх. А ён, узяўшы 5 хлябоў и 2 рыбины, и поглядевши на небо, благословил их и поламаў, и давал вучням, каб раздавали людям. И ели, и насытились усе, и рэшты кавалкаў сабрана было 12 кашоў. Гэта слово Пана. Уважаемые братья и сестры, несколько дней тому назад, у четверг, минулый четверг, мы отзначали урочистость Небовшестя Пана. Мы отзначали урочистость у вспомину того дня, когда Иисус завершил свою миссию, якую ему доручил его Небесный Отец. После завершения этой миссии, после откупления человечества, избавления его с полону греху, праз пасхальную таємницю свою, на яким ми працюємо, висилає нас у командировку, то ми, коли після того, як виконаємо те завдання, яке нам доручено, ми вертаємося назад на працю, вертаємося у свій дом. Ісус виконав це завдання, і Він вертається у дом свого Небесного Отця. Він рихтував своїх апостолів до цієї події, і Він казав їм, що лепей будет для вас, лепей будет для всех людей, коли я отойду. Бо я иду у дом моего Небесного Отца, как подрихтовать вам месте. У доме моего Небесного Отца есть много жилищев, и они приготовлены для всех нас. Так само я уступаю у дом моего Небесного Отца, как там послать Духа Святого. Духа Святого, дякуючи якому Иисус присутний, праздзеяння Костёла во всех кутках свету. Треба отзначить, что Иисус Христос узнесся на небо не только як Дух, не только як Сын Божий, але так само и Сын Человечий. И Он узнесся на небо уже уцеловленный, с человечей природой. Этим самым, эта правда нашей веры нагадывая об том, что Иисус дал наказ апостолам. Читаем у Деях апостолов, які з'являються історії Костьола перших 10 особи. І дякуючи этому, больше за 100 годов тому Євангелія почало розправляти. В этой горе збудована есть каплица, и в этой каплице внутри засталося відбиття ступні Ісуса Христа. Это вельми символично. З'являються і сакраменти, серед яких Евхаристія займає особливе місце. Евхаристія. Коли в кожному сакраменті наступає особисте споткання хлібом нашого життя. Хліб, матеріальний хліб, потрібний для того, щоб підтримати Христія. Об этом ми повинні пам'ятати, особливо сьогодні, коли виходимо з цієї не що інше, як публічне визнання нашої віри. Самих себе, як ми відносимося на цей сакрамент. Чи справді Евхаристія з'являється без Евхаристії,
напевно, вельми часто у нас люди уявляють костьол як будинок. Так сапраўды ми називаємо гэты будинок на Золотой Горці і на у інших месцах костьолом. Гэта правда, але сапраўдны костьол гэта вы. Сапраўдны костьол гэта народ Божий. Сапраўдны костьол збудаваны з живих каменёў, живих цаглінах, якімі з'яўляюцца наши душі, наши сэрцы. І сёння, калі мы на гэтым вялікай плошчы сёння ўжо перед гэтым палявым алтаром бачым так много людзей, бачым, што сапраўды гэты касцёл ёсць. Але гэты касцёл павінен быць касцёлам жывым, касцёлам тым, які жыве Эўхарыстыяй. Не толькі час ад часу прыйсці на святы, прыйсці на вялікія ўрачыстасці. Мы павінны быць касцёлам, тварыць гэты касцёл падчас Эўхарыстыі кожную нядзелю і кожнае свята. Часами можно почуть, что я не хожу до костела, бо чего я буду хотеть, бо я вот теперь есть трансляции Святой Мши в радио, можно по телебачению, теперь ведется прямая трансляция, люди могут сочить за тем все, что отбывается теперь на этой площади, потом будет на улицах нашего города. Это все вельми добро, але это для тех, кто не может прийти, это для тех, кто хворый, кто может занять, это для тех, кто сапраўды не может физично принять удел у Эўхарыстыі. Бо інакш, калі мы кажам, што гэта для мяне дастаткова, будзем падобнымі да чалавека, які, скажем так, бачыць нейкія добрыя, смачныя рэчы, асабліва дзеці, можа, там, марозівы бачаць, нейкія там цукеркі, гэтак далей, але пра світрыну, пра шкло. Гэта не могуць гэта ўзяць. Так само и мы тогда не принимаем этого тела Иисуса Христа в свое сердце, и не являемся такими христианами, какими мы повинны быть. Житё человека, самый, который кажет, что я не хочу Бога, может, костёл, я не отживаю в это так само не аппетитно пахнущая ежа. Это цветы Божества, которые приобретают нас, которые умацовывают наши духовные силы. Человек является перед ними. Мы из них уже вышли, и в этой земле идем мы занимаемся перед ним. Сегодня до нас перед ним получается мы часто повинны относиться к Эвхаристии. Мы повинны делать святое, мы повинны даровать Эвхаристию, мы повинны як частей принимать Иисуса Христа у свое сердце. Подчас этой великой пилигримки, нашей житевой пилигримки, мы стараемся полегчить наше життя. Мы шукаем, як вирішити різні проблеми, з якими стикаємося. Для этого мы використовуємо и прогресс науки, прогресс технологий, и мы бачим, что наука развивается космическими темпами, скажем так. Технологии развиваются, медицина развивается. Однако в той самый час мы бачим, что мы не можем вирішити усіх проблем. З'являються нові проблеми, які ні наука, ні технологія, ні культура не можуть вирішити. Тим більше, що культура сьогодні вже втратила своє першосне значення. Повторюємо, слово культура – це культ, це означає, що культура повинна бути духовною. Сьогодні ми бачимо більше поп-культуру, ніж справжню культуру. І тут повстає питання, де шукати вийстя, хто нам допоможе. Отказ один, отказ ще наших дядов і прадядів, без Бога не до порога. Треба вернутися до Бога. І цей Бог до нас сьогодні приходить. Вспомнім учнів Земовсу. Вони були зовсім збентежені. Єсус, який обіцяв для їх вічне життя, сам помер на крижі, сам похований, як ховають кожного іншого чоловіка, але до їх долучається некий чоловік, який йде з ними. Єсус долучається, вони його не бачать. Але він так добре з ними промовляє, так моцно до їх, що захопляє їх, і вони кажуть, застанься разом з нами, бо вже вечереє, застанься з нами. І тільки на ламанні хліба, це означає, на Евхаристії вони познали
у гэтым чалавеку Jesуса і сталі шчаслівымі, сталі тымі, якія пачалі абвяшчаць гэтую Божую правду аб змёртвым паўстанні Jesуса Христа і Яго прысутнасці сярод нас у Еўхарыстыі. В гэтым нашым падарожжы, нашай жыццёвай пілігрымцы многа цяжкасцяў, і каб іх пераадолець, мы павінны таксама мець кагосьці таго, хто будзе весці нас адпаведным шляхам. Напэўна, многія ведаюць, хто такі лоцман. Гэта чалавек, які дапамагае для карабля прайсці праз небяспечныя месцы ракі ці ўвайсці належным чынам у порт, бо інакш можа сесть на мель, інакш можа быць аварія. Гэты лоцман падплывае да вялікага карабля на маленькім. І духоўны лоцман, гэтым духоўным лоцманам з'яўляецца ніхто іншы. Праблемы мы павінны яшчэ раз памятаць аб гэтым. Мы павінны згадваць сённяшняя працэсія Божага цела, гэта публічнае вызнанне нашай веры. Мы публічна вызнаем нашу веру ў Jesуса Христа, які прысутнічае ў Еўхарыстыі. Мы стаем перад Еўхарыстычным Jesусам на калені. Мы прымаем Яго благословленне. Але што будзе заўтра, калі прыйдзем у працу, калі спаткаемся з праблемамі ў сям'і, калі спаткаемся з праблемамі у грамадстве, што будзе заўтра? Бо прызнавацца на Jesуса, вызнаваць веру ў Яго, гэта азначае жыць праўдай Евангелля. Гэта азначае, які з'яўляецца знакам нашай веры, які, на жаль, і ў нашыя часы падвергаецца пераследаванню. Я не боюся гэтага слова, але так ёсць, так адбываецца. Мы ўсе ведаем, аб чым ідзе мова. Крыж ад першых стагоддзяў хрысціянства быў і да сённяшняга дня застаецца знакам нашай веры, і мы павінны бараніць крыж. Бо гэта знак нашага збаўлення і знак нашай надзеі. Верыць, вызнаваць веру у Бога азначае таксама бараніць сям'ю, як галоўную клетку, як кожнага грамадства, як фундамент кожнага грамадства. Без фундамента мы не збудуем дому, ён разваліцца. І мы бачым, колькі домоў нова збудаваных разваливаецца, бо фундамент слабы, падмурак слабы. Прызнаваць нашу веру, прызнавацца на Jesуса Христа, гэта таксама бараніць жыццё, азначацца да натуральнай смерці. Прызнаваць нашу веру, гэта азначае таксама супрацьстаяць гэтым амаральным выклікам нашага часу, не паддавацца спакусам нашага часу, не паддавацца спакусе віртуальнага шчасця, якое вядзе ў залежнасці алкагалічную, у залежнасць наркаманную, у залежнасць ад гульняў і гэтак далей. Пане Jesу Христе, які прыходзіш да нас сёння ў Еўхарыстыі, які суправаджаеш нас сёння ў нашай жыццёвай пілігрымцы, будь лоцманам нашага земного жыцця, каб шчасліва прывёў усіх нас у порт радасці, шчасця вечнага ў небе. Амен. Веру в единого Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, и всего бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, с Отца народженного, предыдущими веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого усё сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и ставший человеком, укрыжованный так само за нас при Понтском Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядит праворуч Отца, и знов придет в хае
судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение і хвала, який промовляв праз пророков. Веру в один и святый католический и апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. До Бога, який є нашим збавленням, яке приходить до нас у Слові Божьем, у сакраментах и особливо в Евхаристии, вознесем наши супольные молитвы. Молимся за святый костел, как культ Божьего сердца Иисуса поширался во всем свете. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів і святоров, з рук яких ми отримлюємо святую комунію, как Христос неспинно умацовав їх своєю ласкою. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за дітей, які у гэтым годі прийняли першу святую комунію, как імкнулися жить у Божій ласці усё своє життя. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, како Бог одарил ласки покликания, как про свою совесть с Христом и молитву яны стали предвестниками нового життя. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за тых, кто оплакивая смерть своих родных, как жили надеей на споткание с ими у небе. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой мши, как удел у сённяшней урочистости поглубил нашу веру и едность с Христом, присутным у Наисвятейшем сакраменте. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Боже, мы складаем Тебе подяку за дар тела и крови Твоего единородного Сына. Учини, просим, как мы досягнули вечного счастья в небесном володарстве. Раз Христа, Пана нашего. Аминь. Твое приходим свет.
Kościół jednością i spokojem, znakiem jakiej zjawляется эта ахвяра. Справедливо, слушна і збагавєнна, ка ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Отче, всемогутний, вічний Божа, през Христа Пана нашого, і Он пожадав, как на веру, Тобі отдав себе самого, як беззагання. Этим великим сакраментом Ты умацовываешь и освячаешь своих верных, как увесь человечий род, який живе на одной земле, был осветленный одною верою и з'єднаний одною любовью. Мы приступаем к Христа, який пробиває у нього вічній славі, Його прославляєм Тебе. И спаслал на апостолов Духа Святого, през Христа, просим Тебе, всемогутный Боже, освяти эти дары росою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. И Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складающий, ломал и раздавал своим учням, кажучи: берите и ешьте з этого усе, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znał Tobie подяку складаючи, подав своим учням, кажучи: берите и пейте з його усе, бо это есть келих крови моей, нового и вечного заповету, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Это чините на мою память. Это великая таємниця веры. Вспоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, даруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как у всех нас, примающих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одно. Памятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете. Удоскональ его у любови разом с папом нашим Франтишком, біскупом нашим Тадевушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які опаснули надії на воскрешення і правчих, щоб Твій ласка прийшов з этого світу і дозволим убачить святу обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел в житті вечным,
ujedność z Najświętejszej Bogorodicy Panny Jezusa Chrysta. Раз Христос, Христом и у Христе, Тебе, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз уся, як нас навчив Ісус Христос. От усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усякого неспокою, чекали исполнения. Веру Костела Твоего, и вот ласкавый сходно с Твоей волей дарить. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. І з Духом Твоїм. І радайте ближньому знак супокою. С управлением, Павлович, вручную. Видео. А управляется? Нет, управляться вручную или який бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоною. Аминь. Я не вартый, как ты вошел до меня, а я скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Рихтуємося до прийняття Святої Комунії. Зараз скаути зроблять проходи тут на площі перед алтаром. Нехай ці проходи зостаються до кінця комунії свободно, як святари могли дойти до вас з тілом Христовим. Так само святари будуть уділяти комунію від лівого боку, з лівого боку до алтара і з правого боку.
Ласкаве венчення, хай грети сакрамент Твоєї любові, привези нас до Твоєго Сина, а ми наповнені святою. Відаємо, що многі як по шляху, як будемо всі у процесії, і наприкінці так само у катедри. Зараз формується процесія, будемо виходити на лівий бок від алтара і на вулицю Золотая Горка, з Золотої Горки на вулицю Козлова. А пізніше вже тим шляхом ходимо кожен год. Так само невеличка об'ява 8 червня у суботу парафія на Золотої Горці запрошує усіх, і старіших, і молодших, як подякувати Богу за прожитий навчальний год і попросити Божого благословення на канікули. У 3 години реєстрація удільників, пізніше буде адорація на Святейшого Сакраменту, можливість сповіді, свята імша, вечера, і тут уже пізніше на пляці костюмним нашим забавляльне. Najświętniejszy
Потом найдем. Ну, это надо будет еще. Что ты звонил? Я с этого места не сходил. Стоял. Она уже в самом конце. Главное, включил я свои громкие связь, что-то никогда не мог. Что-то там говорит.
деньги. Я наоборот другим наступил.
Я прям рада. Очень тяжело, очень рада. Хоть разговор. Надо. Я тоже иди тоже. Боюсь.
Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Матвея. У перший день праздников пришли в учни до Иисуса и сказали: «Где хочешь, как мы приготовали, так здесь есть и Пасху». И он отказал: «Идите в город до певного человека и скажите ему: наставник каже, час мой близкий, у тебе зроблю Пасху с учнями моими». Учні учинили так, як загадав їм Єсус, і приготовали Пасху. Коли ели, Єсус взяв хліб, благословив, наламав і дав учням, сказав: «Берите і ешьте, это тело моє». Потім узяв келих і, подяковавши, дав їм, кажучи: «Пейте з його усе, бо это кров моя нового заповіту, якая буде пролита за многих для отпущення грехов. Кажу вам, что отгетуль не буду пить от этого виноградного плоду аж до того дня, коли с вами пить его буду новым у володарстве Отца моего». Это слово Пана. У гэтым годзе касцёл на Беларусі разважае над тэмай Еўхарыстыя і сям'я. Гэта две калоны, без якіх хрысціянская супольнасць не можа існаваць. І менавіта гэтыя два аспекты сёння атакуе д'ябал, уводзячы ў розум людзей павеву рэлятывізму ці іншымі словамі магчымасць глядзець на ўсё адносна, праз прызму неканкрэтнасці. Такім чынам занядбоўваецца Еўхарыстыя як спатканне з Езусам Христом у сакраменце, замяняючы веру на веру ў сэрцы. Таксама ідзе барацьба з так званай традыцыйнай сям'ёю, якая з'яўляецца на самой справе адзінай сапраўднай сям'ёю. Саюз любові мужчыны і жанчыны замяняе свабодны саюз безадказнасці. Гомасексуальныя пары, гендерная ідэалогія, якая затушоўвае усялякую розніцу паміж мужчынам і жанчынай, даходзячы да абсурду, што чалавек сам выбірае, калі і кім яму быць, ці мужчынай, ці жанчынай. І гэтым корміцца сучасная моладзь і сучасная сям'я. Але каб дзіця было здаровым, яно павінна жывіцца добрай і здаровай ежай. Таксама і сям'я павінна мець пасілак, які вядзе да жыцця вечнага. Таму хрысціянская сям'я павінна сілкавацца хлебам нябесным, якім ёсць Езус Христос у Еўхарыстыі. Апостольская адкардацыя папы Яна Паўла II «Familiaris Consortio» аб ролі сям'і ў свеце кажа: Еўхарыстыя з'яўляецца крыніцай хрысціянскага сужэнства. Еўхарыстычная ахвяра прадстаўляе ў сабе саюз любові Хрыста з касцёлам, які запечатаны крывёю крыжа. У гэтай ахвяры новага і вечнага запавету хрысціянскія сужэнцы знаходзяць крыніцу, з якой паходзіць, фармуецца і з якой напаўняецца жыццём іх сужанскі саюз. Еўхарыстыя, дарагія браты і сёстры, з грэцкай мовы азначае падзяка. З'яўляецца таксама ахвярай Езуса Хрыста і дарам прабачэння за нашыя грахі. Калі Еўхарыстыя – гэта крыніца сужанскага жыцця, то і ў святым саюзе мужчыны і жанчыны павінны быць гэтыя элементы.
Папа Франтишек, повторяя, что у сям'і необходно, каб были словы «дякую» и «пробач». Простые словы, але об яких легко забыть и без яких за неудячность и неумение пробачить сям'я становится вельми крухой. Сям'я – это так сама ахвяра. Ахвяра не чагосьці іншаму сужанцу, а ахвяра самого сябе цалкам мужу ці жонцы. Няма ідэальных сем'яў, але ёсць ідэал сям'і, дадзены Езусам Христом. Таму, дорогие браты и сестры, переживаючи гэтую эўхарыстычную працэсію, няхай жа дазволім самім сабе звярнуцца да крыніцы нашага шчасця Езуса Христа, каб у нашых сем'ях, па прыкладу Эўхарыстыі, былі падзяка і прабачэнне, любоў і ахвяра. Няхай сужанцы не побоятся знайсці сёння силы сказать один одному «прабач» и «дякуй». И шматликие раны будут загоены. А мы, дорогие браты и сестры, як костёл, и в дальнейшем будем боронить сапраўдны святы союз поміж мужчинам и женщиной, каб наша бацькаўшчына мела будучыню. Yes.
Ну, тут сознание теряют. Молися за нас, грешних, за грех и умилимой смерти нашей. Аминь. Святися ім'я Твоє, прийди володарство Твоє, будь воля Твоя, як в небі, так і на землі. Хлеба наша насущного, дай нам сьогодні, і отпусти нам провини наши, як і ми отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от зла. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешних, теперь и в смерти нашей. Аминь.
Не, у вас хорошо, у меня не очень.
Отцу и Сыну и Духу Святому. Як было спрат веку, цяпер і заўсёды, і на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородного зачатая, Молися за нас, хто в Тебе порятунку шукає. о мой Иисус, Пробач нам грехи наши, заховай нас от обдутой грехов, приведи все души до неба, и да помоги особенно нам, Шкода мне людей, бо вже 3 дні вони знаходяться со мною і не мають чого їсти. Коли отправлю їх додому голодними, ослабнуть у дорозі. То и откуль накормить их хлебом тут у пустыни. И он спытался у них, кольки маете хлебов, и они отказались им. Тады загадал людям сесть на землю, и, взявши 7 хлебов, вознес подяку, поламав, мели так само некольки рыбинок. Иисус их благословил и загадал раздать, и они ели и насытились. И набрали 7 кошелков, что застались, а ты, кто ел, было около 3000, и отпустил их. Это слово Пана. Христос, якога присутнасці Евхаристії, сьогодні ми в такий урочистий спосіб відзначаємо процесію. Менавіта у гэтым узнёсным сакраменті, яким з'являється Евхаристія. У вольності з Єзусом покликана кожна християнська сім'я, яка повинна дар нового життя, яким ёсць дзеці у сям'і. Сужонкі абавязаны з любов'ю прыняць, і таксама падчас хросту дзяцей даюць абяцанне па-хрысціянску выхаваць. Мама і тата выканаюць гэтае пачэснае і вельмі адказнае заданне тады, калі найперш избавлення, навучаць іх праўдам веры і такім паводзінам, якія будуць сведчыць пра іх як пра вызнаўцаў Хрыста.
Таму так важна, каб кожнае дзіця мела магчымасць удзельнічаць у катэхізацыі не толькі перад святой камуніяй, але таксама пасля першай святой камуніі. Бацькам нельга пазбаўляць сваіх дзяцей магчымасці сустрэчы з эўхарыстычным Езусам Христом падчас кожнай штонядзельнай святой імшы. Варта ім таксама прывіваць любоў да чытання прыгожых рэлігійных кніг, а перадусім да святога Пісання і Евангелія. А ролю супольнай малітвы, гэтага дыялогу з Богам, які рыхтуе да сустрэчы з жывым і сапраўдным Езусам у святой камуніі і таксама з'яўляецца падрыхтоўкай да яго прыняцця ў сваё сэрца, цяжка пераацаніць. Бацькі маюць такі вялікі духоўны арсенал, не хапае менавіта іх, саміх бацькоў уласнага прыкладу. Нездарма кажуць, што словы вучаць, а прыклады прыцягнуць. Бог заўсёды спяшыць падтрымаць сваёй ласкай таго, хто верны яму. Але для таго, каб гэтая ласка была эфектыўная, каб яна здзейснілася, патрэбны наш удзел. Таму сёння просім Пана Езуса Эўхарыстыі, каб нашыя беларускія дзеці ніколі не адчувалі недахопу бацькоўскага хрысціянскага выхавання, а таксама, каб нашыя сем'і былі моцныя Богам. Амен. Молимся, удыхни у нас, Пане, Твоего Духа любови, и у своей добрыни приведи до едности усих, кого кормишь одним небесным хлебом, раз Христа Пана нашего. Божий ти викликаєш,
Он убирал землю. Пан з вами. У той час у многих, і коли настав час вечерова, і почали усе як один отговор, прошу тебе, пробач мне. Прошу тебе, пробач мне. Вернувшийся слуга рассказал про гэта свайму гаспавулкі города и привяди сюды убогих коллег. И яшчэ ёсць месца, каб напоўніўся дом мой. I po drodze mu tłumaczą. I okazuje się, że ten wędrowiec wcale nie jest ignorantem. A nawet zaczyna wyjaśniać im pisma i tłumaczy, że przecież Mesjasz miał to wycierpieć. I coś zaczyna delikatnie drżeć w sercach uczniów, ale nie na tyle, by ich oczy przestały być na uwięzi. I dopiero gdy pod wieczór zatrzymują się na postój, mężczyzna, jaki zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. I dopiero wtedy otwierają się im oczy. Poznają Jezusa. Nie zmarłego, ale żywego Jezusa Chrystusa. I w tym miejscu chciałbym dać jedno świadectwo. André Frossard, człowiek, który nawrócił się, pochodził z rodziny komunistycznej, był niewierzący, ateista. W czasie studiów miał przyjaciela katolika. I pewnego razu, kiedy byli na spacerze po Paryżu, temu studentowi zachciało się wejść do kościoła na modlitwę. I długo nie wychodził. I Andrzej nie wytrzymał. Wchodzi, a tu on tego nie rozumiał. W monstrancji wystawiony Jezus Chrystus, obecny w chlebie, pod postaciami chleba. I sam on mówi, że go powaliło, że spotkał Chrystusa w Eucharystii. I od tego czasu zmieniło się życie. I my wiemy, że był biografem Jana Pawła II.
Pierwsi chrześcijanie spotykają się we wspólnocie, słuchają Słowa Bożego i łamią chleb. Łamanie chleba jest dla pierwotnego Kościoła co najmniej znakiem wspólnoty i braterstwa, ale coś to więcej, bo z Eucharystii płynie moc. I właśnie w tym jest sens, że poprzez Eucharystię spotykają się ze zmartwychwstałym Chrystusem. I doświadczenie tak silne, że ci uczniowie, którzy byli przygnębieni, zrezygnowani, zachodzi całkowita przemiana. Nawracają się, życie ich się zmienia na 180 stopni i natychmiast idą, a można nawet powiedzieć, gdzieś biegną do przeklętego, wydawałoby się, miasta, by zanieść tę radosną nowinę pozostałym uczniom w Jerozolimie. O czym im oni opowiadają? O tym, że zmartwychwstał, że żyje, że Go poznali przy łamaniu chleba, w czasie mszy świętej. Historia drogi do Emaus uczy nas i prowadzi nas do Eucharystii, bo tam nie tylko możemy Jezusa spotkać, tam możemy się z Nim zjednoczyć. Tajemnica Eucharystia jest jedną z największych tajemnic naszej wiary, która po prostu spadła nam z nieba. Nie tylko nie udaje nam się jej pojąć, ale nawet nie jesteśmy w stanie jej wymyśleć. Ja spotykam braci protestantów, którzy mówią, że katolicy wymyślili Eucharystię. To nieprawda. Te najważniejsze słowa, jakie zostały nam przekazane i powtarzamy każdego dnia: bierzcie i jedzcie, bierzcie i pijcie, to czyńcie na moją pamiątkę. To znaczy, pamiętajcie o mnie, że ja tu jestem, najważniejszy, że to ja mam być widoczny we wszystkim, co czynicie, we wszystkim, czym jesteście. I trzeba nam, jak uczniowie, połamać z Nim chleb, spotkać się z Nim w wieczerzy pańskiej, modlitwie i lekturze Pisma Świętego. Wtedy otworzą nam się oczy. I nie pogardzajmy zaproszeniem. Tym gospodarzem, który zaprosił na ucztę, jest Jezus. Święty Jan Paweł II Dies Domini przypomina nam o obowiązku Eucharystii niedzielnej, że chrześcijanin nie może żyć bez Eucharystii, że sens życia chrześcijanina to Eucharystia. Z Eucharystii rozpoczyna się prawdziwe życie. Życie z Jezusem, żywym Jezusem, którego tu spotykamy i zawsze odchodzimy umocnieni z nadzieją i mocą w ten świat, który nas otacza. Поважанные браты и сестры, значение сям'і, значение молитвы у сям'і, а так само Евхаристии у сям'і есть вельми великая. Чому мы вельми часто, коли подходим, как молиться, а доходим такие самые засмученные, как подошли? Потому что мы пробуем у наших молитвах переконать Бога до нашего життя. Мы хотим, как Бог гулял в нашем житті, как Он был с нами. И поэтому в нашем житті шмат что не сбывается. А ведь каждый день молимся: будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Як вельми часто мы забываем, что на молитве не Бог повинен поменяться, не Бог повинен измениться, а ли той, кто молится. И это есть сенс молитвы. Браты и сестры, коли я вучился за межою у Польши, был такий год, что пришел великий потоп, речка Висла разлилась. У
часопісмах розных указалася шмат артыкулаў, дзе размаўлялі з людзьмі, которые пацярпелі. І некаторыя з них апісваюць. Калі прыходзіла вядомасць, новасць, што у небаве прыйдзе хваля вады, што нас затопіць. Мы увесь наш дабытак, найцэннейшыя рэчы з ніжніх паверхаў паднімалі наверх, каб прынамсі ўратаваць тое, што можна ўратаваць. Браты і сёстры, сэнс малітвы есть падобны. Таму што, дзякуючы малітве, калі мужик моліцца за жонку, жонка моліцца за мужика, абыдва моляцца за сваіх дзяцей, а дзеці за сваіх бацькоў, то мы узносім іх на верхнія пентры, на верхнія этажы. Браты і сёстры, а Эўхарыстыя, прыходзім на алтар, складаем нашыя просьбы, інтэнцыі разам са святаром, а затым святар, подносячы Езуса Эўхарыстычнага, усе нашыя просьбы, усе нашыя інтэнцыі узносіць угару да Бога. Навошта? Бо калі прыйдзе сатана, то ён затопіць толькі тое, што знізу, тое, што не ахапілі мы малітвай, а тое, што з горы, тое будзе ўратавана, дзякуючы ласцы Божай. Нехай сэнс малітвы і Эўхарыстыі у нашых сем'ях дапаможа нам бароцца аб сапраўднай радасці. Нехай нашае жыццё будзе выкананнем волі Божай, так як мы гэта гаворым: будь воля Твая. Хлеб живый, який сышоў з неба, аллилуйя. Кто его споживает, будет жить вечно, аллилуйя. Молимся. Всемогутный вечный Боже, ученика прозразважливое, побожное и справедливое життё, мы были годные принять у хвилину нашей смерти найсвятейший сакрамент тела и крови Пана нашего Иисуса Христа, и який живей владарить на веки вечные.
песню подходите, что на золку почалась. Вечный Бог наш Откупитель, брата людством держа нас. Песня радости от сердца у змаганнях на земле. Хвалимое нас до солнца, клича с Богом как жили. Радостно мы славим Бога, нам пославшего светло. Як до солнца тягнет ветки, так сюди нас привело. Узними туман сумлива, мари в реку прогони. Дай нам тихо и счастливо жизнь по правде на земле. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Отче наш, который есть в мире, святится имя Твое, прийди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Вітай, Марія,
полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод плодня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, всяких и в хвилину смерти. Сына Его одиного, Пана нашего, який был зачатый от Духа Святого, народился из Девы Марии, замученный при Понтии Пилате, укрыжованный, помер и был похованный. Зашел до отклани, на третий день воскрес с померлых, узышел на небо, сядет праворуч Бога Отца Всемогутного, оттуль прийде судить живых и померлых. Веру у Духа Святого, святый костел католицкий, едность святых, отпущение грехов, воскрешение тела, житье вечное. Аминь. Ужас предвечный, отверуй Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, Пропросить за грехи наши и всего света. Отверуй Тебе тело и кровь, душу и боскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, как пропросить за грехи наши и всего света. Thank you.
Гитару будет держать и... Нет, не в плане массовости. Лежала немножко еще. Но она, смотри, пожалуйста, я понимаю, что это произошло.
Наши скауты. И скаутки. Курочки, что
Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Яна. У той час Єсус сказав своїм учням: «Я виноградная лоза, вы галины. Кто застається во мне, а я у ним, той приносить багатий плод, бо без мене нічого не можете зробити. Хто не застається во мне, буде викинути вон, як галина і засохне. І збирають їх, і кидають у огонь, і я не згорають. Коли будете во мне, и слово мое у вас будут, просите, чего захочете, и станется вам. Гэтым будзе уславлены Отец мой, коли вы принесете богатый плод и станете моими учнями. Як мяне полюбил Отец, так и я полюбил вас. Заставайтесь у моей любови. Коли будете заховывать мои заповеди, застанетесь в любови моей, як и я заховал заповеди Отца моего, и застаюсь в ягоной любови. Это я сказал вам, как моя радость была у вас, и как радость ваша была полной.
Гэта слова Пана. Святар Стрієста Роберт Беружа, провод парафії святого апостола Якуба, быў прызначаны удзельнікам і айцом сінода асабіста папам Францішкам. І менавіта на гэтым сінодзе ён звярнуў увагу прысутна да рэчаў, якія часта сустракаюцца таксама і ў нашым жыцці. Па словах айца Роберта, самай сур'ёзнай праблемай для сямейнага жыцця сёння з'яўляецца, як ні дзіўна, праца. З аднаго боку, яе адсутнасць або нестабільнасць, а з другога узвядзенне працы ў абсалют. Калі абодва бацькі працуюць, імкнучыся да ўсё большага матэрыяльнага дастатку і грэбуючы такімі аспектамі, як сямейная блізкасць, сумесная трапеза, сумесны адпачынак, а перш за ўсё сумесная нядзельная святая імша. Як паказвае досвед працы ў парафіі, падобныя сітуацыі не застаюцца без наступстваў, негатыўных наступстваў для дзяцей. Бацькі заўсёды стомлены, у сям'і няма сумесных зносін. Гэта прыводзіць да таго, што ў моладзі ствараецца ўражанне, быццам сямейнае жыццё – гэта нешта вельмі цяжкае. Часта сям'я ператвараецца ў гасцініцу. Яе члены не размаўляюць адзін з другім, не даруюць, не любяць адзін аднаго, не рады адзін аднаму. Усё гэта стварае рызыка расстання. Што рабіць? Што рабіць, каб захаваць нашыя сем'і ад шматлікіх небяспекаў? Тое самае, што рабіла Найсвяцейшая Панна Марыя, калі яе сям'я дасведчыла пагрозы знішчэння, калі Хрыстус па дарозе дадому з Єрусалімскай святыні згубіўся. Яна шукала яго. Шукала разам з Юзефам, шукала Хрыста разам са сваім сужанцам і знайшла яго у святыні. Толькі там, у святыні ёсць той, хто можа ўратаваць нашыя сем'і. Прыходзячы кожную нядзелю да касцёла, прымаючы ўдзел у святой імшы, мы вучымся быць сям'ёй, святой сям'ёй. Памятай, дзень святы святкаваць. Канчатковая мэта нашага жыцця – гэта свята, а не праца, кажа айцец Роберт. Пан стварыў нас дзеля нядзелі. Святы айцец Бенедикт XVI у Мілане падчас 7-й сусветнай сустрэчы сем'яў згадываў нядзелю як той час, які ён праводзіў са сваімі бацькамі, братамі і сёстрамі. Ён адзначыў, што сёння, калі ён ужо ў сталым узросце, то ўсё часцей пачынае задавацца пытаннем, як гэта будзе там, з другога боку. Тады ён марыць аб тым, каб там было так, як з яго бацькамі ў сямейным доме. Я хачу, каб у небе было так, як у доме з маімі бацькамі. У нядзелю мы вучымся быць у доме нашага айца са сваімі бацькамі. Амен. Царь Бога проси,
Тебе, изъединенные с Тобою, приносили плод, что будет тревать вечно, яки живешь и володаришь на веки вечные.
помолимся. Боже, Ты в святейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки, просим Тебя, да поможи нам так ушановывать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы всюду отчуваем советом Твоего откупления, який живешь и владаешь с Богом Отцом и едности Духа Святого, Бог нас все веки вечные. Старейшие люди, добре пам'ятуйте святых часы, ходили на костел, одевшись так в северную вопратку, с наисвятейшим сакраментом кишки. И сегодня мы дякуем Богу. Дякуем Богу за эту мовчимость, за такую великую нашей пилигримки нашего життя. Але Бог діється про людей. Тому я дякую. Сама парафія, які будували алтарі на площі. Дякую так само всім тим, хто промовляв слово, почули в такий урочистий день. Дякую так само усім. Тому ми робимо цю процесію, а в опошню неділю має, бо першу неділю червня. Они после часы опошние третьей недели приняли первую святую коммунию и хотели поделиться этой своей радостью, чистыми своими сердцами, выйти на улицы нашего города, який так само потребує, и Бог потребує новой евангелизации. Это процессы, это дети, молодь, это так само знак новой евангелизации. Дякую так само всем тим, хто допомагав нам у організації цього процесу, державним владам за дозвол, міліції за підтримання порядку. Відомо, така маса людей, я тут чекав, коли прийдуть, коли йшли з цими хоруками, я там думаю, що скільки з цими хоруками, з подушечками, це там мінімум 2000 людей. Мінімум, а може ще більше. А тільки всі, напевно, всі не могли, може, дійти. Хтось старейший, хтось комусь тяжко, хтось хворий і так далі. Але серце радується, що ми бачимо, що ми це бачимо, що ми являємося свідками цієї процесії. Дякую так само хорам хору Золотої Горки, хору Червоного Костьола, хору катедри, які вже кожен год так вороча, психолог наш, не вороча, сидить там в этой машине, и когда там спевают, сопровождают нас. Ведаем, святый Августин казал, той, кто спевает, той молится двойче, нехай
Бог вам благословит, чтобы ваши голосы были чутны не только тут на земле, а звучали с голосами ангельских хоров. Нехай добрый Бог вам благословит. Так вы так само там, на такие летние, за то, что вы хотели петь, 4 годины на таким солнце ветривать, напевно, сегодня уже много организуется пилигримок и так далее, часто пилигримки едут на Святую Землю, часто пилигримки едут в Рим, но это память, что там еще врачей, что там так само на площадь Святого Петра, когда там не полметра, нема, там все вокруг все, так сказать, огорожено, там на пательне человек находится, ну, але добрая похода. Это самое повинное дяковать Богу. И дякую вам, что вы приняли, что вы хотели быть. Это так само знак того, что мы хотим жить в этой Божьей правде, хотим изменяться, а Иисус только нас может изменить. Безусловно, Шиклова традиционно, у нас люди разных национальностей, вот, разбавляются, молятся на разных мовах. Возлюбленные во Христе, братья и сестры, очередной раз Божье провидение позволило нам принять участие в торжествах тела и крови Иисуса Христа. Очередной раз мы прошли по улицам столицы Беларуси. Очередной раз прошли не только сами, мы, может быть, часто гуляем по этим улицам, но мы прошли с Евхаристическим Иисусом. Он хотел заглянуть в наши дома, в окна наших квартир, в окна наших офисов, в места нашей работы. Он хотел также припомнить о том, что Он всегда с нами, что Он остался с нами. Я с вами по все дни. Это скончание мира, говорит Иисус в Своем Евангелии. И с нами в Евангелии, Он с нами в таинствах, но прежде всего Он в таинстве Евхаристии. И мы должны помнить о том, что каждое воскресенье – это день Пасхи. Воскресенье, слово воскресенье, воскресенье Христа. И это день также Евхаристии. Это день, когда мы особым образом созидаем церковь, потому что церковь это не только храм, а прежде всего народ Божий. Церковь это мистическое тело Господа, которое мы составляем, мы верующие. К сожалению, сегодня очень часто бывает так, что, о чем упоминал также отец Александр в своей проповеди, что люди, как-то так легкомысленно относятся к воскресной святой мессе, к воскресной Евхаристии. Они находят тысячи причин, чтобы только куда-то там уйти, куда-то поехать, еще чего-то сделать. Священник спрашивает у мальчика: ты ходишь в воскресенье в храм, в костел, в церковь? Хожу, да. А как называется твой костел? Корона. А шалом может быть еще что-то. Сегодня концертные залы, стадионы, торговые центры стали храмами новыми. Там есть все, но там нет Бога. А мы должны найти Бога. Что такое очень интересный рассказ. Два человека, два друга. Один два католика, два верующих, один глубоко верующий, второй так себе. Вот он там 2-3 раза в году сходит в храм и так далее. И вот этот верующий, глубоко верующий, спрашивает своего друга: вот если я имею, скажем, 7 таких очень драгоценных монет, и если я встречаю бедного человека, и этому бедному человеку даю 6 монет, что этот бедный человек должен сказать? А, конечно, должен поблагодарить себя. Это понятно, почему? А если этот бедный человек вдруг не благодарит меня, а забирает у меня 7-ю монетку, что тогда? Ой, говорит, его тогда нужно наказать. Ты являешься этим 7-м человеком, этим бедным человеком. Бог сотворил мир, Бог сотворил время и 7 дней в неделю. 6 дней Он дал нам. Мы ими распоряжаемся, мы работаем. Может быть, даже слишком много. Pracoголики, работоголиками становимся. Больше ничего не видим, но есть и отдых. Отдых и не только физический, но отдых и духовный. Отдых с Богом. Пусть сегодняшнее торжество припомнит нам эту истину, что мы могли действительно мысль, учение церкви воспринимать воскресенье как день Господень, день, когда мы собираемся на Святой Евхаристии, когда мы участвуем в Евхаристии, когда принимаем в свою душу, в свое сердце тело и кровь Христа для того, чтобы изменяться,
как говорит Папа Бенедикт XVI, и уже измененными изменять наш мир к лучшему. Спасибо большое. Milani, bracia i siostry, kolejny raz obchodzimy uroczystość Bożego Ciała, uroczystość ciała i Chrystusa Pana. Kolejny raz ulicami naszego miasta, tego 2-milionowego miasta, przeszła procesja eucharystyczna. Niektórzy ludzie klękali, niektórzy ludzie dziwili się. Może ktoś waży się, piwo pił w ten czas. No bo cóż, taki jest dzisiejszy świat. Taki jest dzisiejszy świat. Przychodziliśmy również obok kasy, że tam z zamkniętymi oknami siedzieli ludzie przy tym sztucznym świetle i im trzeba wygrać jak najwięcej. Najczęściej przegrywają, najczęściej to wszystko kończy się tragedią. A myśmy szli. Szliśmy i powiedzieliśmy, że nas w tym życiu prowadzi Chrystus. Prowadzi, abyśmy mogli żyć Jego prawdą. Tą prawdą, która nigdy się nie zmienia. I trzeba znowu, wracając, mówiąc o Eucharystii, wrócić do naszego uczestniczenia we mszy świętej. Mówimy o tym bardzo często. Mówił tutaj ksiądz Aleksander, mówił w języku rosyjskim, że tam jeszcze jeden przykład. Nie można mówić o tym, że nie mam czasu. Byłem studentem Politechniki Leningradzkiej. W Leningradzie w tamte czasy, w 60 latach, był tylko jeden kościół. Matki Bożej z Lourdes. I oczywiście dojechać do kościoła, no bo trzeba było tak godzinę, półtorej godziny i tak dalej. Tutaj pisałem dyplom, więc dojechać do kościoła trzeba było do Krasnego jechać, a z powrotem właściwie cały dzień. I oto pamiętam na drugim roku studiów, będąc jeszcze w Leningradzie, przyjeżdża do Leningradu ówczesny prezydent Francji Charles de Gaulle, człowiek głębokiej wiary. Ale on nie powiedział, że tak, jestem w Związku Radzieckim, to mnie nie obowiązuje, bo w tym kraju ateistycznym niedzielę msza święta. On zażądał, aby w jego programie była msza święta. I on przyszedł do tego maleńkiego kościoła na Kowieńskim zaułku, aby uczestniczyć w tej mszy świętej. I on uklął, aby przyjąć komunię świętą. Ja jako student na następny dzień miałem zdawać egzamin z marksistowsko-leninowskiej filozofii. Która mówiła, że Boga nie ma. Że religia to jest opium dla narodu. Jakim wzmocnieniem dla mnie, nie tylko dla mnie, dla wielu innych, był właśnie gest tego prezydenta. Jak takim wzmocnieniem będzie również dla ludzi naszego miasta, dla naszego kraju, również i dzisiejszą procesję, aby nasz przykład mógł pomóc tym ludziom odnaleźć drogę do Chrystusa i aby w Chrystusie mieli swoją nadzieję. Szczęść Boże! Branić Boże, Przeszedł Chrysty. Šiandien mes švenčiame Dievo kūno šventę. Šiandien vėl mes einame su Eucharistiniu Jėzumi mūsų gatvėmis. Šiandien mes vėl plaukiamės prieš Eucharistinį Jėzų. Jėzus ateina pas mus. Jis įsteigė Eucharistiją kaip paskutinėje vakarienėje. Įsteigė kaip amžinąją gyvenimo duoną. Kiekviena šventė garbinkime Jėzų, priimkite į mūsų širdį, o Jis mus stiprins. Aš noriu eilinį kartą palinkėti jums, broliai lietuviai, kurie čia yra Minske, taip pat ir Baltarusijoje. Būkite laimingi ir ištikimi Kristui. Ačiū. My dear brothers and sisters in Christ, I cordially greet all English-speaking visitors and all foreigners. It is our pleasure and our obligation to serve to everybody, to serve to people, to all nations, all languages. That is why we are celebrating also in Catholic Church Mass in English language. Please attend this Mass. Please be present there. You will be hearing the word of God. You will be receiving the Holy Communion, which will be strengthening you in your life. May Jesus Christ bless you, your families, and your respective countries. Thank you very much. Chciałem zakończyć, że
почати промовляти, бо, напевно, всі присловлені. Нехай добрий Бог усіх благословить. Похвалений Ісус Христос і до наступних спокійних. Дякуємо всім глядачам нашої сьогоднішньої процесії. Дякуємо волонтерам Ян Бай за їхню працю. Хвала Христу! Язик сьогодні тяжко представити собі наші небоженства такі великі, Бусові, Бути, в інших місцях. Щиро дякую вам, дорогі скаути, що ви нас допомагаєте. Дякую вам. Дякую вам.